Akagangwa tugume. Abeereebeire n'agaabo nibagira ngu ekimotoka eki eky'ekika ekya Sinotruk namba UBM 748 M kibaire kiri aha sipiidi y'ekirengyerezi kityo kukihikire aha koona kyaremerera dureeva nikwo kuhendera kitaahire omu nju y'omutuura kikateeraho ekishengye kimwe, sitooha hamwe nana enju y'omukozi. Mpurira ekintu kyagira kiti kuru, nandi omu nju omu omu harimu abaana. Ku nza kushohora aheeru nshanga omwishiki niwe yaaba naavuga harimu omutsigazi. Hati omutsigazi asyoka akaguru kagyenda omwishiki agumamu. Omwishiki aragyana ati mwije munyakirire omwana munyakirire omwana. Aba bari omu nguuto barugamu baihamu omwana n'omwishiki ashohora arugamu agyenda. Agikwasa omukazi niwe nagivuga ku yahika aha ngu yanara kutabira abantu ba bodaboda babiri we yasharamu yagiteza enju yangye omu gw'okwita abantu. Tinkumanya oba yanayega oba atuura navuga oba aine pamiti tinkukimanya ekyo. Generous Kyokushaba obaire ari omu nju agize ngu abaire ari omu nju reero abaana babaire bariyo nibatasya omwana omu sitooha kati akagwe nikwo kubagwera kandi ngu habaire nihavuga omukazi reero omutsigazi abaire amushutami aha rubaju akikiire omwana. Ati mbwenu munsaasire, ati ninye naaninvuga, ati ku naareeba kwita aba boda abantu babiri, ati nikwo kushara nkagira nti ka nshare mponese aba boda omwe emotoka tekashuma oku ife, ati nikwo nkekanga naagizire nta naagwire. Na bwanyima omutsigazi obaire aine omwishiki obaire naavuga motoka egi airukire mpaka ahu abatuura baiziire bakanyururamu omukazi obaire naavuga hamwe na n'omwana we nabo baburize amaisho omu kaire kakye. Na hati yaaruga nk'aha yaagira ngu tumuhe enamba z'esimu ezaba ekitongore eki ngu kiteerere itwe tugambe nakyo. Naagira nti hoona shi obwongo bwangye bwaba nibukora ninza kugambira aha simu n'omuntu ou ntakureeba? Aijeho tushutame tugaaniire nka mukama w'ekintu, nka mukama w'ekitongore reero tuhakanise ebiteekateeko turikuturagara ebintu ebyagira bita ebyasiisikara. Abatuura n'abeebembezi nibagira ngu ebimotoka ebi bibaburize emihanda erigyenda ahabw'okuba abarikubivuga nibavuga nk'abagwiraro kandi ekindi bakabikorera emihanda eyaabyo kwonka nibanga kugira abamu barumba ey'emotoka enkye. Ahabw'okuba omu bwire bw'enyimaho kakye zitakaizire tubaire twine enguuto nungi, twine emihanda mirungi kwonka obwire obu ziiziiremu enguuto zaitu nibwo zisiisikaire harimu ebiina harimu omucuucu n'obu era hati nyowe naanye ndi omuvugi kwonka n'obu orikuba noobugabugana nayo omu mihanda yoona oreeba ngu Sinotruk n'emotoka neebanza ekuteera omucuucu kireetera otaahweza Kireeta nangwa n'emotoka ezindi ezaaba nizihiguzana nayo kureetera zaaza nk'omu mifuregye nainga ahabw'obuhanda kuba bukye. Kuruga ninteekateeka emyaka nk'enyima eshatu nari ena, tudisikaasingire issues za Sinotruck omu municipality omu zaaturemesa. Twasharamu twaziheereza emihanda yaazo nka kanso. Twagyayimakinga. Twagiteekaho kwonka bayanga kugira bata? Bayanga kugirabamu. Pooriisi eya Sheema Central Station Kabwohe ehikire aha mwanya batyo baaraaraho bakikomire obwo bategyereize breakdown empango eyaakubaasa kukinyururayo obwo okucondooza kurikugyenda omu maisho. Gashakwa Micah Twakiire.